Mi padre viene de Santa Bárbara de Iscuán de Nariño. Se vino a estudiar a Bogotá. Ahí se conoció con mi madre, Genaro Oliveros Prado y Lucía Acevedo Calderón. Y con el transcurso del tiempo, pues en añoranza a la tierra, construyó este barco, que en realidad, pues, para traer un poco de la tierra de él acá, o sea, así tanto amaba la tierra, el Pacífico colombiano, que decidió poner este barco acá, que se volvió un ícono para el pueblo, un punto de referencia. Como en los pueblos dicen, no, que tal cosa queda a una cuadra de la iglesia. No, aquí Chía referente fue la casa del barco. Y a la hora de la verdad fue como grato, como esto que todo el mundo nos reconociera. Por algo que mi padre añoraba y por algo que mi padre hizo. Ese personaje que habita en esa casa, ¿qué hace, no? Ahí es donde está la magia de esa casa. Esa magia la hacen los que habitan la casa. Que yo escribo que es lo que marca cada hogar, cada familia. Y esta casa tuvo su magia, porque él viene de la costa, donde tiene unos valores diferentes, donde existe su familia, y llega a una parte donde no existe su familia y tiene que crear ese mundo, ¿no? Entonces ahí comienza a salir a flote la espiritualidad de ese personaje. Yo creo que nadie lo relaciona con las comunidades afro. Mi padre sí era del color mío. Ahora, con el tiempo y hasta hace poco, es que se habla de las comunidades afro. El tema de la invisibilización de la comunidad afro, digamos que es estructural, no únicamente pasa en Chía, nosotros somos unos 2.600 apenas, entonces digamos que eso no permite como que nos vean y nosotros cuando llegamos acá no venimos organizados. Entonces, si nosotros mismos no abrimos los espacios, vamos a seguir invisibilizados. Eso es lo que pasa. Lo primero que piensan en ese negro es cosas malas. Son cosas malas que nos miran, o sea, pero son imaginarios que se hacen y no pueden creer que uno es esto, que uno es lo otro, que uno llegó, que uno se esforzó y que también somos luchadores como todos, ¿ya? Eso no lo miran así. Entonces, no, siempre lo decimos así, no es lo mismo una comunidad sin afros que con afros. Es todo muy diferente, todo cambia porque nosotros siempre ponemos ese aporte diferenciador, esa mirada distinta a lo que ustedes ven natural, normal. No olvidar de dónde venimos, no olvidar qué nos proveía, esa unión, la naturaleza, el río, todo hace parte pues como nosotros los afros. La persona de color que viene de una parte aislada a la ciudad, se enfrenta, se choca, pero él tuvo tanto carácter y tanto valor que se desenvolvió muy bien, inclusive escogió que en ese tiempo una universidad para estudiar lo que él quería, ¿no? Es decir, pudo plasmar sus ideales. Entonces eso le enseña a uno que cuando uno viene con un objetivo y tiene carácter y conocimiento de ese objetivo, lo realiza a pesar de todos los inconvenientes que hayan por el camino. Esa es la verdadera magia de la vida. Este barco también es un grito de revolución. ¿Cuánta gente conoció que habían artistas acá? Que no solo era una casa con un barco encima. Artistas reconocidos estuvieron acá grabando, como Raine Man de Francia, Aimosa de Chile, mexicanos, tuve muchos feats de acá de Colombia, Big Mancilla, Raya Onan, he tenido la oportunidad también de trabajar con Javier Alerta. Y sí, entonces siempre apoyó como la parte cultural, siempre nos apoyó con el arte, nunca dijo no. Siempre era una casa como la casa en la que te vas súper lejos y siempre tienes donde llegar. Lo que él hizo allí en esa casa
es traer su cultura y montar la chía. Y decirle a Chía, aunque yo esté lejos de mi tierra es Chía, pero también represento la mía. Y vino a construir a Chía, ¿qué? Una identidad y hacer un patrimonio. Y eso nos lleva a decir, necesitamos un ambiente para la comunidad afro, donde la comunidad afro no pierda su cultura, no pierda su diáspora, para que Chía, que es un municipio que acoge a todo tipo de población, se enriquezca a través de esas culturas. Nosotros, si fuera nosotros como hijos, conservaríamos la casa. Se tocó ponerla en venta. El señor que compró dijo que iba a hacer una bodega. Se hizo con mucho sacrificio. Mi padre hizo esta casa con mucho sacrificio. Ahora, pensar que el final es borrar. Y bueno, sí es un poco triste, pues por la parte cultural, digamos, el valor cultural causa un poco de sentimiento saber que la van a demoler, mano. Y pues que no quede ningún recuerdo más que fotografías para recordar este pedazo de historia, ¿no? Porque pues ya se vuelve historia. Es como importante, ¿no? Porque uno le da como un guayabo de ver esta locura, de ver esta locura y de todas maneras esta locura influyó en uno. Importante, no como barco, sino importante como esa persona tuvo carácter de mostrarse tal cual como era. Desgraciadamente, hasta cierta generación nos vamos a acordar del Negrito Genaro, porque no es el negrito, sino es el loco. Pero ese loco, muy, muy interesante para mí. El llegar a Chía y nosotros conocer una historia tan potente como la de la construcción de una casa afro por un ancestro que viene de una comunidad X de Nariño, parece muy interesante. Y el nosotros hoy saber que la van a demoler, que la vendieron y que eso, digamos, que va a invisibilizar esa resistencia que tenemos los afros y que el río, que es también, hace parte de nuestra cultura, que hace parte, que nos une, que nos relaciona con esa estética, con la fe, con una memoria, creo que sería interesante y valorado el que se pudiera obtener, o sea, continuar pues con ese legado de la Casa del Barco, me parece a mí. Queremos una casa de pensamiento afro, para que toda persona que llegara a Chía, eso fuera un lugar de ir a visitar y se volviera algo emblemático, no solamente para la comunidad afro, sino para la comunidad de Chía, como una cultura de otra región viene a mi región, pero la enriquece. La unidad, porque si todos somos los mismos, no pasa nada, pero en tu diferencia es la unidad de un pueblo.